Kito ho, ho. Kito panda kato jugok, tapi di pikir kito gelak. Tak napok. Kato beso denga ore kato tu, yo buleh kato. Tu tak lepah lagi, Abdullah. Keno belajar lagi. Dah. Hakam mauidhah dan mengetahuinyo. Dah. Ha, tu. Engon apo dengan dalil akan maksud itu. Dan kito mengetahuikan apo, sifat-sifat Tuhe kito nak itu dah. Engon napoklah dengan dalil akan maksud itu. Langit. Dah. Langit tando kato Tuhe ado. Atau sungguh. Ore wak lagu mano kito tok longgar. Jadi tok kesok. Hati kito tok kesok. Tok beralih. Walaupun tok napok, tok kesok. Tok beralih. Tetap Tuhe ado. Kalu kato mu keno bunuh, bunuh ke bunuhlah. Kito cerak, Tuhe ado cerak. Ha, tu. Langit ni tando Tuhe ado sungguh. Tapi nok hurai lah. Tak panda nok hurai, tak panda nok royak. Hok ore tanyo kito dah. Tak apo doh, jadi kejak Allah. Ha, kejak itu, nok kejak yo. Ha, kejak dah. Ha, kama dio tak nyanyo lah. Ha, dio mati lah meso tak nyanyo. Ha, mungkin, insya-Allah, Allah wi mati kito dale ime Allah. Ha, apabilo kito duduk hidup kito ni duduk ke jale ore berime, mako kito tu, yo, buleh dikatokan mati dale ime. Kito mitok lah nanti, jange malah mitok. Mitok bahaso Melayu lah, apo tu, ya Allah. Dah, ya Allah, tetap ime kami, ya Allah. Mulut kato, hati pun nok sungguh. Hati pun mitok supo mulut mitok tu, supo mulut kato tu. Ha.